Ni wan ma phi khon. Wan stuk ksiar be. O, wan ak video e. Biang hi, kreh chitom phi, lada bei than phi su em salon tæ. O, kong toi ong phi, i leh jooh prom ha u khraw nga mo. Biang hi u kreh phi kamni, khamtam katni sngi tæ duna bha i kreh. Nang ku chaphrang mo khon, ham pynsap ai por yong phi. O kong, nga leh itæ sñiaw o. Chisien u da sdang tæ haw poi cha ka thong. Sñiawsuk e khon u stad phi pyrkhat. Ya mi tæ thiah chai phi ma. Ta be. 1 hour later. Hei ma. Ta. Hei. Hoi lai kem step de. Kan je ro. Ar je ro no. E khon no ra ro. Hoi, me phone no. Ta. Ma. Oh, ka phone no. Oh, hei. Le. Ka phone na mali ka. Me de. Me li slam ling. Bo bo ka pelong yong. Ma. 1 hour later. I chat phi be sñiaw phi itæ. Tæ chana nong khon, tæ thngan mi. Ta o be tæ thngan nong. O, mynstep se khon chan ne phi ki. Tæ me lai wan cha DC, ham dam ban biang ngan ki kot ki sla ro mi. Mynstep, mynstep ma bei. Man ka wi la hoi nong. Ka man u hoi khon, tæ ka epic tep chan mi mynstep hi nong. O, ta bei, phi man la i chana tæ khut nga. Ta. The next day. Writings on the wall inside my head, inside of me. Holding all these thoughts beneath. Tæ skhem wan u de. Tæ e phone o ma. Ta. Mrap. To, tæ le mai. Later that same evening. Skhem wan khon ini. Ile be. Khon, mynstep hap ya lai mi nga cha Shillong ya lai chim dawai, wam em dawai di o. O be, nga mynstep dang lai em kam ha chong lok o. Tæ la thoh dawai chwa i nong khon, tæ lai mi sti kam mi jan miet. O, to be. Hello. Hello, kuro me? Bam jan eh? Mo nong, mynstep ban de ah. Mo ya. Da wan nong. Da wan ya mynstep. Tang da lai Shillong chwa na. Ta. Jan miet ma wan ah. Ta, good night ma. Ta, good night ta. Nga mynstep lai Shillong chwa na. Next day. Hello, sir. Hello. Wan no? To chibet da wan ya. Ta. Happy birthday. Thank you. Jan bok le stu ah. Na wan na. 1 hour later. Hello. Oi, wan ne mi? Da wan to, da wan chibet. Smat nong ma. 1 hour later. 6.5 hours later. Tæ skhem da miet le wan de. switch off u. Tæ waroh ki lok u wan. Tæ skhem eh. Hadooh ym wan hi wa du. Phone le switch off. Tæ ne ong nga da wan da wan han pia. Thok eh nga. The next day. 1 hour later. Oh, not reachable. Phone off chibet. Skhem. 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 Tæ leh mai. Itai sjan tæ ym em lai birthday tu sngi. The next day. O kong. O, do Skhem. Siah nang. U Khraw em u? Aha, em u. Dang tut mi u sñiaw ong u lai ke ne. O Skhem, em wan mi tu sngi birthday u Khraw de. O, tu sngi u lai Shillong phi u bei. To ym chait ko lai thut wai lang u ka. O. Tæ u lai mo kong? Tæ psiah no yoh di cha chwa i. Mo kong lang than no. Ata, pi. Ma. Lai su. Phone Skhem ngam. Ym poi rap ne. Skhem em de jooh la lang wi de katni. Ym kwah de tu heh sne. Tang nin le chem ym em klam wi nga tam. Os ke tang tu sngi le khut la ke dem em wan de. Sap ai em ya lok o ne. The next day. O Khraw. Khraw. O Khraw. Khraw, leh ym rap phone nga ne, kat phone me leh. Kam i me tæ ne heh, nang thaw dam sne rap. O Khraw, leh ong me kam tæ ne. Ong mi leh. Ha ka sngi u kyrpang u nga, dang thok u nga. Tim tu sngi, ngam em lai khmat u thiah. Phone me 2 baje ong me nga to da wan o. Man phone me 4 baje ong me nga da wan o. Poi 7 baje phone me da switch off me. Tim tu sngi hadooh 9 baje, 10 baje, dooh 1 baje lem em lai khmat u thiah. Du leh me. Yi myntoi tu me ya lok me u nga. Ha ka sngi khai u nga than dang dam me wan. Yi myntoi tu ya chat me nga. Yi myntoi tu ya ak film me man ka sngi. Teng teng tang ja lem em de ba me. Yi myntoi tu ya lai bam restaurant ni. Chikat tu wan kem yong i. Kmum tu sngi u klam ya ka bei ya. Ka da chania skhet ko i me. Ta na do thok nga. Mynsiem yong nga. Jingsket to em ta lang i mi i. Tu ka sngi leh yoh me halat. Kbai chi kbai me dom klam me nga. Pait ngam em biang ah. Me em biang berkat nui me dan hi. Ym tip yow jai nga tu ka sngi. Hadooh de ka ka bei. Lai luwan semen semen. Katæ de kjat lai na Umpling cha Anjali. Wa toh mem taxi. Man poi o. Dang semen o, ym pem bru. Hadien 1 kynta tæ yoh u lai. Dep tæ man poi Sybil block i. Katæ le, nga mut jan dang poi thaw yo. Dang yoh emlang u mei. Hon pia, ym poi pyrkhat o, wa block hadooh 3 kynta. Tip man lait itæ. Man poi ha Murkneng, block biang. Hadooh 10 je tæ poi yung o. Katæ le dang lai bo chi yung wi. Man poi, de khang kit. I ki bru le yoh em de. Dep tæ liwan o. Man poi yung le, ym lai khmat de u thiah. Wa sñiaw sarom o, ym yoh u lai. I bha ka sngi u kyrpang yong me. Dang nin le. Dang lai yung me. Man poi yung me. Ka bei me em, me em me. Ong ko nga lai ke me. Man liwan o, hapdi lal ti phone biang me. Man phone me le, mem rap phone me nga. Lok, hamut muliñ me. Hon pia do ka tæ tæ o jai me. Nga dang mut o Devi. Tim tu sngi. Ki favorite yong me pynyait bha o. Katwa yoh khlan me u bam. U cake ar malam em e bru o chibun. Ki doh le ar kchu pynyait bha ai me. Nga ngai o ya mynsiem yong nga. Mem pyrkhat ar sien ki. Itu i doh dang em ma ye doh katæ le. Tæ phi lok lai bam ngi katæ phi. Phi.